I can't stop my hiccups. 딸꾹질이 안 멈춰요. There's a cottage in the woods. 3 little pigs live there. Their mom lives there too. The 3 little pigs love to play in the woods. 숲속에 오두막집 하나가 있었어요. 한 채가 있었어요. 아기 돼지 삼형제가 그 오두막집에 살았죠. 엄마도 거기에 살고 있었어요. 아기 돼지 삼형제는 숲속에서 노는 걸 정말 좋아했어요. Mama Pig has to go on a trip. She's gonna visit Grandma Pig's pig. Here's a cake, says Mama Pig. Make sure you share it. Goodbye, children. 엄마가 할머니 댁에 여행 가신대요. 여기 케이크 있다, 얘들아. 꼭 나눠 먹어야 해. Goodbye. 안녕, 엄마 간다. 빠빠. 안 돼? 응, 맞아. 딸기 케이크 혼자 먹으면 안 돼? 네. 맞아. 근데 알았어. Little pig, look that. 맛있겠다. 어때? Little pig does not want to share it with anybody. 지금 맨 마지막 막내 꼴꼴이가 케이크를 바라보았어. 맛있겠다. 내가 다 먹고 싶어. 나는 어느 누구와도 나눠 먹기 싫은걸. 혼자 내가 다 먹을래. Let's pick strawberries, say big brother and big sister. No thanks, I will stay here and clean, says little pig. Okay, little pig. 오빠, 나는 여기 혼자 남아있을게. 혼자 갔다 와. 난 집에서 청소할 거야. 알겠어. 아가 왜? 졸려? 침대로 가서 자봐. 알았어, 엄마가 이쪽만 읽고 재워줄게. Now I can eat all the cake. Little pig, it's still alive. What a mess. 와, 이제 나 혼자 이걸 다 먹어야지. 냠냠짭짭. 엉망진창이 되었어, 집이. 혼자 먹으면 안 되는데. 나눠 먹기로 했는데. 뭐 해? 아이스크림? 악어가 있다고? 야, 태연이 아이스크림 많이 줬어? 태연아, 배고팠어? 배가 많이 고팠어요? 같이 먹었어? 아이고, 잘했어. 이런 지지? What a mess. 닦아야겠다. 물티슈 어디 있어? 지지했어? 괜찮아. 한 번에 닦자. 맛있어? 빵 지지했어. 빵 다 흘렸어. 이거 뭐 하는 거야? 공룡이야? 네.
가. 피. 그거 발수건이야.